Делахь, СайдӀимми, хьо хӀуманна тӀекхуьуш, тӀаьхьа кхуьуш вара. Цхьа хӀума хоттур дара ас хьоьга. Цунах нийса жоп дала хьуна бен хуур дац. ХӀинца хьажа ахь ойла йича, хӀокху вай юьртахь, баттахь, шин баттахь, дуккха адам лекха, 10, 15 къонах лекха. Аса 15 къонах леш, аса царна юккъехь цхьа зуда ца ле. 10 саг, 10 къонах леш, цхьа зуда ца лекха. И хӀун ду те дан? Я цу зударийн хьекъал кӀезиг долу дела, я ойланаш кӀезиг йолу дела ду те и? Цхьа а ду. ХӀинца и зуда елча къонах, мел чӀогӀа а шаре, шина шаре ца волу, са а гатдо ле, и къонах а велла иштта зуда, та а лой, шен гӀуллакх а деш, хаза юла а лой, хаххо дӀайоьду. И хӀун ду те, хьоьга хоттур долуш вара, хьо хӀуманна тӀаьхьа кхуьуш вара. Вай кегий а долуш, вай ловзуш лелачу хенахь, эцу метте вай маьждиг долччохь хьалха тогӀа яра-кх, аса бӀара долчу эццахь пхьоьханехь вовшах кхетара баккхий нах, вай ловза тогӀаш дахча, боди аса баккхийчу нахана юххе теӀаш, хьо вара-кх церан къамеле ладугӀуш. Церан къамел хаза ма хуьлура, тӀаьхьалонна а хьалха дуккха масалш а хуьлура. Цара хьахош, дуьйцуш хезнера хьуна и хӀума, и хӀун ду те дан? Масийтта къонах юьртахь леш, цу юкъахь цхьа зуда ца хуьлу-кх. И зуда а елла къонах висча, и къонах леш ши шо далале, а къонах веллицан зуда хаза та а лой, шен гӀуллакх деш дӀайоьду. И хӀун ду те, цунах дерг алахь?